Bonjour les amis, nous sommes le 30 mai là au matin. Bon, pas de chance, encore tempête de Mistral, vent d'est plutôt. Ah, c'est pas du vent d'est, c'est de la largable. Ah, c'est mauvais pour pêcher ça. Bon, on va essayer de voir ce qu'on peut faire aujourd'hui, mais bon, ça va pas être terrible. Allez, à tout à l'heure pour la touche. Voilà, j'ai la touche. Bon, malgré qu'il y ait un peu de vent, apparemment quelques poissons quand même. Bon, ça fait plaisir. Bon, elle doit pas être trop grosse, mais on va voir si elle fait la maille. Ah oui, elle doit faire la maille. Ah, juste, hein. Juste bien. Maille. Ah oui. Ah, c'est bon. C'est la maille juste. 25. Ah, encore une. Ah, c'est pas des placards encore. Hein. Ah, il y a une bande de petites qui rentrent. Ouais, c'est tout juste maillé. Hein. Ah, c'est là un peu juste. Ah, tout juste la maille. Mais c'est bon, elles sont maillées. Hop là. Ah, celle-là elle est maillée. Oh oui. Ouais, celle-là elle est bien maillée. Hop là, c'est là. Hop là. Allez, en balle. Deux coups. Allez, vas-y. Ah putain. Quel mange mal, c'est pas possible. Incroyable. Mange mal. Allez. Vas-y. Ah, c'est pas ça. C'est pas franc. Vas-y. Vas-y, avale.
incroyable. Hein. Ah, ces poissons, ils sont compliqués, mais c'est énorme. Eh ben ça y est, ça reclave. Eh ben dis donc. C'est dur, hein. Ah, c'est pas facile. Hein. Ah, c'est pas des monstres non plus, hein, c'est sûr. Hein. Mais bon, pour la maille. Voilà. Voilà. Ça c'est maillé, ça fait plaisir. Ah, c'est ça que je veux. Oh là là, je suis au bord. Mange mal. Hein. Ouf. Ouais, déjà la queue coupée celle-là. Ah, dégueulasse celle aussi. Ah putain, elle est petite. Quoi, le courant? Ah, elle est petite. Elle repart en plus. Allez hop, à l'eau. Bon voilà les amis, la pêche d'aujourd'hui, bon il recommence à y avoir un peu de poisson, ça fait plaisir, hein, doucement doucement. Allez. Une anguille aussi. Ciao les amis.